إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. КхоалгӀа жуз, кхоалгӀа сурат, сурат Али Ӏимран, 44-гӀа аят. Дала кхидӀа боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط. Аша олийла, боху Дала массаьрга, аша олийла, оха дила ма-дезара ийман диллина АллахӀаца. وما أنزل علينا, иштта тхайга доьссинчунна а, Къуръане, пайхамарега, Ӏалайхиссалам, тхоьга веана волу пайхамаре а ийман диллина оха, иштта Дала доссийна долу тхоьга Къуръанах ийман диллина оха. وما أنزل, иштта ийман диллина оха, على إبراهيم, ИбрахӀимега доьссинчух а, صحف إبراهيم, ИбрахӀиме доьссина долу жайнашка ийман диллина боху. И ала боху вайга. Аьлча цо гойту, дуьллуш долу ийман, иза цхьана Къуръане бен хила йиш йоцуш хилар. Аьлча Къуръан, الإيمان بالكتب, ийманан ялх рукнах цхьа рукн ю, الإيمان بالكتب, ийман дилла дезаш хилар Дала даийтина долчу жайнашах. Аьлча Тавратах, тӀаккха цул хьалха деана долу сухьуфах, тӀаккха Забурах, Дауд-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, доьссина долу, иштта Инжилах, Ӏийса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, деана долу, иштта Къуръанах. Аьлча Дала массо а даийтина долуш долчу жайнашах дилла дезаш ду ийман. Цундела Дала боху вайга ала: قل آمنا, ахь ала, аша массара а ала, хӀай нах, хӀай ийман диллина болу нах. آمنا بالله, оха ийман диллина дуьххьара АллахӀах. وما أنزل علينا, юха тхайга тӀедоссийна долчух а. وما, аьлча Къуръанах. وما أنزل على إبراهيم, иштта ИбрахӀимах, Ӏалайхиссалам, деана долчух а, صحف, цуьнга доьссина долу жайнах а. وإسماعيل, иштта ИсмаӀиле а. ИсмаӀиле вайна хаьа доьссиний, Дала кхузехь хьан ма дийццара. Амма цуьнга доьссинарг хӀун ду вайна ца хаьа. Цундела вай ийман дуьллу ИсмаӀиле доьссина аьлла, Дала ма-аллара. Доьссинарг и хӀуъа делахь а, вай ийман дуьллу и пайхамар хилар а, иштта цуьнга доьссина аьлла. Амма цуьнга доьссинарг хӀун жайна ду вайна ца хаьа. وإسحاق, иштта Исхьакъе доьссинчух а, иза а пайхамар ву, Ӏалайхиссалам. Аьлча ИсмаӀил, Исхьакъ вайна ма-хаъара, и шиъ ши кӀант ву ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам. ويعقوب, иштта Якъубе доьссинчух а ийман дуьллу. Аьлча Якъуб иза Исхьакъе кӀант ву, ИбрахӀиме кӀентан кӀант ву. والأسباط, иштта ийман дуьллу оха, иза Якъубе бераш хилла хилар а. Аьлча Якъубе асбата, уьш 12 кӀант ву. Царах 11-гӀа кӀант Юсуф ву, 12-гӀаниг Бинямин ву. И бераш а цуьнан хилар тӀехь а. وما أوتي موسى وعيسى. Иштта ийман дуьллу оха Мусага а, Ӏалайхиссалам, доьссинчух а, Ӏийсага а, Ӏалайхиссалам, доьссинчух а, аьлча Таврате, Инжиле а. والنبيون من ربهم. Иштта ийман дуьллу оха массо а веана волчу пайхамарах. Аьлча АллахӀегара Адаман тӀера схьа Мухьаммадан тӀе кхаччалц хилла болу массо а пайхамаршка, Ӏалайхимуссалату вассалам, ийман дуьллу оха. Вайга ала боху Дала, вайна и тӀедиллина ду. Цундела вай ала дезаш ду: آمنا، آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله. Ас ийман диллина АллахӀаца а, Цуьнан маликашка а, Цуьнан жайнашка а, Цуьнан массо а чу пайхамаршка а. Нагахь санна царах цхьаъ цо къастахь, и стаг кестахула вай хьалха ма-аллара. لا نفرق بين أحد منهم. ХӀунда аьлча кхидӀа оха ала боху Дала, вай оха къаста а ца во царах цхьаллиг цхьаъ. И хӀунда бохуш ду, масала, жуьгташа къаставо. Жуьгташа хӀун боху, шаьш Ӏийса-пайхамарх, Ӏалайхиссалам, ца теша, вай хьалха ма-дийццара, вай пайхамарх ца теша, аьлча, эцу пайхамаршах и шиъ къаставо цара. Ӏийса дӀакъаставо цара, Мухьаммад дӀакъаставо цара, Ӏалайхимуссалату вассалам. Амма цундела ийман дуьззина диллара и муха ду боху Дала. لا نفرق بين أحد. Царах цхьаллиг цхьаъ къаста ца во оха. ХӀара веза, хӀара ца веза ца олуш. Ша берриге беза а беза, массарах ийман дуьллу. ورسلا قد قصصناهم عليك ورسلا لم نقصصهم عليك, ма боху Дала. Цхьаберш бу пайхамарш ша хьуна бийцинарш, уьш 25 ву Къуръан чохь. Ша хьуна ца бийцинарш бу, боху Дала, пайхамарш кхин а дуккха а. Вай ийман дуьллу Дала бийцинчарах уьш бийцина бу аьлла, Дала ца бийцинчарах уьш ца бийцина бу аьлла, амма царах массарах ийман дуьллу ала боху Дала. Вай ийман дуьллу цундела Ӏийса ву, Муса ву, Адам ву, Нухь ву, Солихь ву, ХӀуд ву, Яхьъя ву, Закария ву, Сулайман ву, Дауд ву, Юнус ву, Юсуф ву, Якъуб ву, ИсмаӀил ву, Исхьакъ ву, ИбрахӀим ву, олий вай царах ийман дуьллу, Дала цӀераш яххаша шайн цӀерашций, Дала цӀераш ца яхнаш, иштта цӀераш йоцуш, Дала ца бийцинаш пайхамарш хилла аьлла ийман дуьллу, шолгӀа дакъа. «ونحن له مسلمون». Иштта тхо ду цу АллахӀана тӀедирзина, цуьнан муьтӀахь хила ма-деззара. Аьлчи, оха ийманна АллахӀа бохучу кепара дуьллу, тхайна луучу кепара ца дуьллу. Жуьгтий галдаьлларг хӀун ду, цара ийман хӀа тхуна и ца деза, хӀара деза, тхуна ийман иштта дилла лаьа, иштта дилла ца лаьа, хӀара оха къобал ду, хӀара оха къобал ца ду, хӀара оха тӀелоцу, хӀара оха тӀе ца лоцу бохуш бу. Цундела хилла Дела оьгӀаз царна. Дела оьгӀазло цундела яхна цаьрга. Амма ийманна хьуна луучу кепара дуьллуш дац, дезий, ца дезий, лаьий, ца лаьий, хазахетий, ирча хетий. Ийман АллахӀа дилла бохучу кепара дуьллуш ду, тӀаккхий бен и къобал дац. Цундела боху: «ونحن له مسلمون». Тхо цунна тӀедирзина, цуьнан муьтӀахь ду, цуьнан лайш ду, ахь боххург тӀелоцу оха аьлла. Хьуна хила ма-деззара муьтӀахь хилла тхо бохург ду, «ونحن له مسلمون», тхо цунна бусалба ду бохург. Тхо цунна бусалба ду бохург, тхо цунна тӀедирзина ду, ахь аьллачунна охьатаьӀна ду тхо. Ахь аьлларг тӀелаьцна ду тхо. Хьуна дуьхьало еш дац тхо. Ца деза, ца лаьа, ца теша, ца боху оха бохург ду иза. «ونحن له مسلمون». Тхо хьуна бусалба ду боху. Тхо хьуна муьтӀахь ду, ахь бохучу кепара, хьуна луучу кепара бохург ду иза. ТӀаккха кхидӀа Дала боху: «ومن يبتغ غير الإسلام دينا», ткъа милла валахь, ислам дин доцуш, кхин дин дезаш волу стаг, кхин дин тӀелаьцна волу стаг, кхечу динехь волу стаг, хӀун боху Дала? «فلن يقبل منه». Цуьнгара тӀелоцур ма дац, боху Дала ша. Цуьнгара тӀелоцур дац, боху Дала ша, цхьа а хӀума. И хӀун ду? Нагахь санна хьо чӀогӀа дика стаг хилла-кх, инзаре хьан шадолу дуьне хьан карахь ду, сагӀа делли ахь хӀокху шадолу дуьне, марханаш кхаби ахь, ва хьан дуьне кӀелхьардаьккхи ахь, массо а дика дина-кх ахь. Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, цхьа стаг вийцина Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо сагӀа а лора, цо нахана гӀо дора, декхарш нахана тӀера дӀалора цо, доцца аьлча, дика стаг вара иза. Элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала цуьнан цхьаллиг цхьа хӀума къобал дийр дац. Цхьаллиг цхьа хӀума Дала цуьнан къобал дийр дац, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда? Ислам динехь волуш цо и ца дина дера. Цундела хьо мел дика стаг хиларх, хьуна хьайн дикаллах бала пайда ма бац, хьо мел дика стаг хиларх, хьуна хьайн дикаллах бала пайда ма бац, нагахь санна хьо ислам дин чохь волуш вацахь и дикалла хьайца йолуш. Нагахь санна хьо ислам динехь волуш вацахь и хьайн дикаллица, эцу дикаллех пайда ма бац хьуна эхарт дийнахь. Цундела Дала боху: «فلن يقبل منه», цӀаьллиг цӀа цуьнгал и цуьнан дикалла ша къобал йийр яц, боху Дала. ЦӀаьллиг цӀа цуьнгара цуьнан дикалла къобал йийр яц ша, нагахь санна и вацахь ислам динехь. Шеца накъост веш воцуш, ша ван ма-везара цхьаъ веш волуш, шеца керстаналла деш доцуш хила везаш ву и стаг, боху, и дика хӀума деш верг. Нагахь санна дика хӀума дича стаг ялсамане воьдуш валахьара, вай хьалха ма-аллара, Абу ТӀалиб вахана хир вара ялсамане. ХӀунда аьлча шел хӀун дика Ӏамал хир яра, пайхамар ларвеш хилар. Пайхамаран гӀароле дӀахӀоьттина лаьттина, жима волчхьана дуьйна и кхиийна цо, Ӏалашвина цо, ларвина цо, кхаьбба цо. Инзаре чӀогӀа дукха а везаш. Амма ийман ца диллина цо. Цундела иза даиманна жоьжахати чохь хир волуш ву. Дикалло стаг ялсамане ца вогӀуьйту, бусалба вацахь. И боху кху аято. «وهو في الآخرة من الخاسرين». Эхарт дийнахь иза хир а ву эшамехь. Аьлча ша дуьнен чохь дина долу диканашах цхьаллиг цхьа хӀума кхочур дац цунна. Цхьаллиг цхьа хӀума кхочур долуш дац цунна эхарт дийнахь ша дина долу диканашах. ХӀунда аьлча ислам динехь ца хилар. А ислам дин цо хӀун гойту? Иза догӀа ду, догӀа ду. Хьан Ӏамал къобал ян. Хьан Ӏамал къобал хила. Цхьа 12 стаг хилла Мединатехь ийман диллина. Юханехьа Уьш керстаналли тӀе бевлла-кх. Юханехь жаӀари дин тӀе бевлла, доцца аьлча керстаналли тӀе а бевлла, муртадаш а хилла, динах буха а бевлла, уьш Макка дӀабахна. ТӀаккха царах лаьцна ду хӀара аяташ. Дала боху: «كيف يهدي الله قوما». АллахӀа муха нисбийр бу? Нисбийр бац бохург ду иза. Къам, АллахӀа муха нисдийр ду къам, нах, тоба, «كفروا بعد إيمانهم», керстаналла динчул тӀаьхьа, шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа керстаналла динарш. Ша муха нисбийр бу? Ша нисбийр бац боху Дала. «وشهدوا أن الرسول حق». Тешал динчул тӀаьхьа, хаа хиинчул тӀаьхьа, билгал даьллачул тӀаьхьа Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар хилар. «وجاءهم البينات», шайн билгалонаш билгал а йовла. Аьлчи, и 12 стага шайн баккъал билгал даьлла царна Мухьаммад пайхамар хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ийман дуьллу цара. Амма юханехь дин чуьра ара а бевлла, Макке дӀабахна уьш. Ша муха нисбийр бу и нах, боху Дала? Нисбеллачул тӀаьхьа, нийсо евзинчул тӀаьхьа, ийман диллинчул тӀаьхьа, юханехь керстаналла чу бевлча, ша уьш муха нисбийр бу? Ша уьш нисбийр ма бац, боху Дала. «والله لا يهدي القوم الظالمين». АллахӀа нис ма ца до зуламе къам. Зулам хӀун ду? Кхузахь лууш дерг АллахӀца керстаналла дар, АллахӀца накъост вар, АллахӀ къобал ца вар, вухавалар шен ислам дин чуьра, ша чохь хиллачул тӀаьхьа, я и тӀе ца лацар. «أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله». Церан бекхам муьлхарг хир бу, боху Дала. Царна бекхам бийр бу ша эхарт дийнахь, боху Дала. АллахӀан неӀалт ду царна цӀа далахь. Цара ийман диллина, юханехь керстаналла дар бахьана долуш АллахӀан неӀалт ду аьлчи, АллахӀан неӀалт царна далахь, АллахӀан къинхетам хир бац царах эхарт дийнахь. Жоьжахати чу гӀур бу уьш къинхетам ца кхеташ. «والملائكة», юханехь маликийн неӀалт хир ду царна. Маликийн неӀалт царах гӀур ду, хӀунда гӀур ду? Шайн къа доцуш ду уьш. Къа доцуш Далла муьтӀахь ду уьш. Цундела Делан неӀалт хилийла шуна аьлча, маликаш, и маликийн неӀалт цу стагах гӀур ду. «والناس أجمعين», иштта бусалбачу наха а, кхидӀа болчара а Делан неӀалт хилийла хьуна, дин чуьра араваьлла ву-кх хьо, муртад ву-кх хьо ахь аьлча, иза муртадан ахь и аьлча, и хьан неӀалт гӀур ду цунна. «خالدين فيها», уьш даиман гуттаренна хир бу цу жоьжахати чохь, «لا يخفف عنهم العذاب», уьш шайн Ӏазабах цӀаьллиг цӀа байлур бац, дайдийр дац царна Ӏазаб, алсам даларе бен, и Ӏазаб дайлур дац царна жоьжахати чохь, хӀунда аьлча цара АллахӀца керстаналла дира. «ولا هم ينظرون», я царна тӀе цхьаьллиг цхьаъ хьожур вац царах къинхетам бан. Даиман Ӏазабан чохь хир бу уьш. Амма Дала юханехь шен къинхетам бо дуьнен чохь. «إلا الذين تابوا». Амма тоба динарш боцурш. И маца аьлла, эцу ансарех, эцу ийман диллина, юханехь керстаналли чу а ваьлла дӀаваханарг вари? Цунна аят доьссина, дуьххьара ас аьлларг: «كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم». АллахӀа муха нисдийр ду къам, керстаналла дина долуш ша ийман диллинчул тӀаьхьа аьлла. И аят доьссича, иза Макка дӀадаьхьна иза, цхьаьнга аьлла иза, хӀара шу хьокъехь лаьцна ду хьуна хӀара аьлла. ТӀаккха цо аьлла: «Валлахьи, бакъ ма лоь хьо, хьол бакълуьйш верг пайхамар ма ву», аьлла. Юханехь цо элче, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаттарг а ваийтина, хаттахь цуьнга шена тобан неӀ юй аьлла. Шена тоба дан лаьара аьлла. Шен хьокъехь, ша керстаналла дар хьокъехь шена аят доьссича, шена тоба дан цхьа а неӀ юй аьлла. ТӀаккха Дала, цхьа а неӀ буй шена тоба дан, дохкохь вала лаьара шена. Юханехь ислам дин чу ван цхьа а неӀ буй шена аьлла. ТӀаккха аят доьссина: «إلا الذين تابوا», тоба динарш боцурш аьлла. Царна шен я неӀалт дац, я маликийн неӀалт дац, я нехан неӀалт дац. Я уьш жоьжахати чу гӀур бац, уьш декъала хир бу боху Дала. «إلا الذين تابوا», амма баккъала ша тоба дина боцурш. Тоба динчул тӀаьхьа ша шуна гечдеш ду боху Дала. «بعد ذلك», ша и керстаналла, «من بعد ذلك», шаьш керстаналла динчул тӀаьхьа, юханехь цара ийман дуьллий, стага и бусалба хилла, юханехь цо керстаналла ди, башхо яц, муьлхха Ӏамал йина хуьлийла цо. Муьлхха Ӏамал йина хуьлийла цо, дин чуьра араволуш волу. Хуьлийла иза Делаца накъост вар. Хуьлийла иза муьлхха Ӏамал, башхо яц Делаца накъост веш волу. Масала, Дела воцчуьнга кхечуьнга кхайкхар, я керстанахьан балха вахар, Иза доккха къа ду, иза доккха къа ду, мел доккха къа ду хьуна аьлча, дин чуьра ара волуш къа ду и. Амма ша и къа динчул тӀаьхьа цо тоба дой, Дала ша цунна гечдеш ду боху, إلا الذين تابوا, тоба динарш. Масала, Ӏедална балха вахана иза, я Делаца накъост вина цо, ширк дина цо. Иза бусалба ца хили, дин чуьра аравели. Амма цо тоба дахь, ша цуьнан тоба тӀелоцу боху Дала. من بعد ذلك, ша и керстаналла динчул тӀаьхьа цо тоба доху, ша цуьнан тоба тӀелоцу. Амма муха хила дезаш ду цо боху Дала? وأصلحوا. Дика хила везаш ву иза. Аьлча хьалха ша лелийна йолу вон Ӏамал сацийна хила езаш ю цо цкъа делахь, юханехьа ша дина долу зенаш меттахӀитто дезаш ду цо шозлагӀа делахь, кхоалгӀаниг кхин ша дина долу и хьалхалера хӀума зенаш, цу тӀе ван везаш вац и. Дуьххьалера цо дина долу зе керстаналла дар ду. ШозлагӀа цо дина долу зе нахана дина долу зе ду. Нахана цо зе деш ца хиллехь цо бина болу болх, амма керстаналла хуьлуш долу Ӏедал болх бина-кх цо. Керстаналли чу вуьйш волу Ӏедал болх бина-кх цо. Цо тоба дан деза, амма ша бахьанехьа, цкъа делахьа, цхьаьна цо зе динехьа, ша бахьанехь, и шен болх бахьанехь цо цхьаьна зе динехьа, цуьнан тоба тӀелоцур ма дац, ша дина долу зе цу стагана цо меттахӀотта даллалц. Цундела хьо цхьа Ӏедал балахь а волуш, ахь стагана зе динехьа, ахь дина долу зе меттахӀотта даллалц, Дала хьан тоба къобалдеш дац. Ахь тоба деш къобалдаран бехкамаша цхьа бехкам, нахана айхьа дина долу зе меттахӀотто дезахь. Тоьхна хуьлийла, хьаяьккхина хуьлийла, вийна хуьлийла, лазийна хуьлийла, чувоьллина хуьлийла. Амма хьайна ма-тов лела а лела, хьайн болх бина, хӀинца ас тоба до аьлла, сагӀа а луш, закат а луш, хьаьжцӀа а оьхуш, маьждигаш а дойтуш, цхьадолу бераш хьафизаш а Ӏамадойтуш хьо леларха, ахь хӀара дина долу хӀума дуй хьуна тӀе дӀа ца долу. Ахь дина долу, хӀунда аьлча Дала ма боху: «وأصلحوا», дика хуьлу уьш. Стен тӀехь дика хуьлу уьш? Вай ма-аллара, ша дина долу зе меттахӀотто. Кхин цхьа хӀума а ду, ша и болх бахьанехь даьккхина долу рицкъа массо а тӀаьххьалера капека тӀе биш кхаччалца цуьнах дӀацӀанвала везаш ву иза. Ша балха а вахана, керстаналла а дина, ша цу балха тӀехь даьккхина долу ахча, даьхни, доьттина долу цӀенош, эцна йолу хӀума. Котаме хӀоъ бис кхаччалца, кога йоьху паста бис кхаччалца цу массо а хӀуманах дӀахада везаш ву иза. Цуьнах дӀацӀанвала везаш ву иза. Хуьлийла яц, керстаналла а дина, и бахьана долуш даьхни гулдина, юханехьа тоба а дина, амма даьхни цуьнан дуьсуш, иштта хила йиш йолуш дац. ТӀаккха иза нисвелла ца хуьлу, цуьнан и вац и Дала къобалдеш верг шен тоба. Шен тоба къобалдеш верг и дера ву, дан ма-дезара тоба до цо, ша и болх бечу хенахь гулдина долу хьарам даьхни, бусалба нах хьийза а беш, бусалба нахана хало еш, и цуьнах дӀацӀанвала везаш ву. «وأصلحوا» цу чу догӀуш ду. «فإن الله غفور رحيم». ТӀаккха иштта и хилахь хила ма-везара, тӀаккха АллахӀ ша къинхетаме ву, гечдеш ву боху цо. Аьлча хьо нислахь, хьарам долчу рицкъах хьо дӀа а хадахь, хьаналчунна хьо тӀе а гӀахь. Вуьшта Дала и тоба къобалдеш дац. Дала муха боху кхечанхьа тобах лаьцна? «إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم». Ша жоьжахати чу бохуьйтур бу, Ӏазаб лур ду и керстаналла динчарна боцурш, тоба дина боцурш. Амма нагахь санна цара тоба дахь, юха дика Ӏамал яхь, кхечанхьа боху, «وأصلحوا», дика Ӏамал яхь, сурат Бакъара чохь боху иштта. «وبينوا فأولئك أتوب عليهم». ТӀаккха ша царна а тоба до тӀе боху Дала. ТӀаккха ша царна а гечдийр ду боху Дала. Нагахь санна цара дан ма-деззара тоба дахь. Амма дан ма-деззара цара тоба ца дича гечдеш дац. Иштта кхечанхьа боху Дала. Сурат Ниса чохь: «إلا الذين تابوا», шаьш тоба дина боцурш, «وأصلحوا», дика Ӏамал йина боцурш, тобелла боцурш, «واعتصموا بالله», юханехь АллахӀах дӀатасабелла боцурш, аьлча АллахӀан динах дӀатасавелла хила везаш ву и стаг. Ас тоба дина, со дахкавели аьлла, охьахиъча чекхдолуш дац. Хьо хьалха вон муха хиллера, иштта дика хила везаш ву хьо хӀинца. Хьо хьалха бусалбачу нахана зе деш муха хиллера, хӀинца керстанашна дуьхьал хила везаш ву хьо. Цкъа керста нахана улле а хӀоьттина, бусалбачу нахана зе дина, юха ас тоба дина аьлла, хьо хьайн чу охьахиъчхьана волуш вац. Цкъа делахь а, Халид бин Валид санна, Дела реза хуьлийла цунна. Бусалба нахана дуьхьал хиллий? Хилла. Бусалба нахана зе диний цо? Дина. Юха ийман диллиний цо? Диллина. Дохковаьллий? Э, ваьлла. ХӀун дина цо кхидӀа? Ша дӀаваллалц. Инзаре дӀавахана иза. КхидӀа долу дахар ша дерриге а Делан некъа тӀехь къахьоьгуш хилла иза. Цундела ша бусалба нахана дина долу зе меттахӀоттийна цо. Цундела бусалба нахана зе дой, юха хьаьж цӀа вахчахьана, шен цхьана кӀанте Къуръан Ӏама дайтчахьана, нахана закат делчахьана, юха хӀора шарахь Ӏумрате вахчахьана, шен и чекхдолуш ду моьттуш валахь а, и стаг хаза санна чӀогӀа галваьлла ма ву, и нийса некъа тӀехь ма вац. Ша дина долу зенаш меттахӀотто дезаш ду. Дала ма боху: «وأصلحوا». Цхьана метте аьлла Ӏаш дац и, дукха аяташкахь боху иза. «واعتصموا بالله», юха Делах дӀатасало иза, аьлчи, сан Дела, ахь хӀун боху, хӀун хьарам ду боху, ас и дӀахададо, хӀун дан деза боху, ас и до, аьлла, тӀеверза везаш ву и. ТӀаккха боху Дала юха: «وأخلصوا», шадолу хӀума доггах до цо юха а АллахӀан дуьхьа. «دينهم لله», шен дин шадерриге АллахӀ бохучу кепара до цо. Цхьа а дӀаса а ца хьийзадо цо. Цхьана хен чохь шина хен тӀе хаа ца гӀерта иза, хӀилланаш дан ца гӀерта иза, тоба дина а волуш, амма кхечанхьа Ӏаш хуьлу ца лела иза. «فأولئك مع المؤمنين». ТӀаккха уьш иштта хилахь, тӀаккха бу уьш ийман диллина болчу нахаца. Аьлчи, тоба до цара, юха дика хуьлу уьш, юха Делан динах дӀатасало уьш, юха шайн шадолу хӀума Делан динца доьхку цара, тӀаккха бу уьш ийман диллина, боху Дала. «وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما». Иштта ийман диллина болчу нахана ша кеста хьалур ма ю церан йоккха ял. ХӀинца дӀадоьрзур ду хӀара дуьне, боху Дала. Юха аш дан ма дезара, аш ийман диллахь, тоба дахь, ша хӀинца кхана догӀуш эхарт дийнахь, и гена ма дац, боху Дала, ша дикачу агӀор бекхам бийр бу шуна. Кхечанхьа боху Дала иштта эцу тобанах лаьцна. «إلا الذين تابوا», баккъала ийман диллина боцурш, «من قبل أن تقدروا عليهم», хьо шайна тӀекхачале тоба дина боцурш, царна хӀумма дац, боху Дала, уьш жоьпалле ца ийзабо. «فاعلموا أن الله غفور رحيم». Хаийла шуна, АллахӀ баккъала къинхетаме, гечдеш а вуй. Аьлчи нагахь санна цо и хӀума динехь, мухьарибаш бу цигахь буьйцуш берш. Цара хӀума динехь, амма шайна тӀекхачале шаьш схьалецале цара тоба дой, тӀаккха церан тоба тӀелоцуш ду, царна тӀе куьг Ӏотта йиш яц, боху Дала. Кхечанхьа боху Дала: «والذين عملوا السيئات», муьлш балахь вон Ӏамалш йинарш. «ثم تابوا», юха шаьш вон Ӏамал йинчул тӀаьхьа тоба дина цара, дан ма дезара, тоба дина до, тобан бехкамаш вай бийцира, дуьххьалениг иза Далла тӀеверза веза, ша керстанал динехь, керстанал дина аьлла къаро ян еза, ша ширк динехь, ширк дина аьлла къаро ян еза, юха цунах дӀахада веза иза. Юха кхин ца дан деза цо. Амма нагахь санна цхьана стагана цо зе динехь, ша эцу стагана дина долу зе меттахӀотто деза. Амма керста некъан тӀехь цо гулдина долу даьхни, керста некъа тӀехь цо гулдина долу даьхни, хуьлийла цхьана Ӏедал балхахь хилла, керста нехан Ӏедал балхахь хилла иза, цо даьхни гулдина цигахь. Башхо яц, хьанал гулдина хуьлийла и цо цигахь цунна хеташ кепара. Хилла хуьлийла цуьнан, масала, алапа. Я вуьшта гулдина хуьлийла цо, башхо яц, шинне агӀор цо и гулдинехь, цо гулдинарг нисса шен алапа бен ца хиллехь, иза цунна хьарам ду, цуьнах дӀахада везаш ву иза. Шен нисса алапа бен ца хиллехь, и алапа хьарам ду цунна. Я и ша болх бина хилар бахьана долуш, балхара дӀаваьллачул тӀаьхьа юха шена кхин тӀедогӀуш долу ахча дуй? Валлалц шена кхин тӀедогӀуш долу ахча, ша и болх бар бахьанехь шена тӀедогӀуш хилла долу кхин долу ахча дуй? Валлалц яздина долу Ӏедало. И ахча хьарам ду цунна. Кхана эхарт дийнахь Дала жоп доьхур долуш, ахь тоба динехь, хьо цуьнах цӀена дӀахада везаш ву. ЦӀена. Тоба а дина, вай хьалха ма-аллара, юхана хьайна ма-тов кхидӀа ваха а вехаш, ахь и болх бар бахьана долуш, хьуна долуш долу ахча а дууш, иштта гӀуллакх ца хуьлу. Ахь хьо балахь волчу хенахь гулдина долу ахча а дууш, цуьнах гӀуллакх ца хуьлу. Ахь хьо балахь волчу хенахь ахь хьайна доьттина долу хӀусам, эцу хӀусам чохь хьан Ӏан йиш яц. Хьо балахь волчу хенахь ахь гулдина долу ахча, юхана хьо цуьнах хьаьжцӀа вахара, хьуна тӀера хьаьжцӀа а ца долу, хӀунда аьлча хьан ахча хьарам ду. Тоба иштта ца хуьлу. Тоба ахь болх беш даьккхина долу, ахь карсналли чохь волуш даьккхина долу ахча дуй, эцу ахчанах цӀена дӀацӀанвала везаш ву. ТӀаккхий бен дац и тоба тӀелоцуш. Цундела Дала боху: «إلا الذين تابوا», шаьш ийман, тоба дина боцурш, «من بعد ذلك», шаьш и карснал динчул тӀаьхьа, «وأصلحوا», юха дика а хилла уьш, «فإن الله غفور رحيم», тӀаккха АллахӀ царна къинхетаме ву, гечдеш ву. Ткъа и карснал динарг иза Хьарис хилла, Ал-Хьарис бохуш хилла цуьнан цӀе. Цо дила ма-дезара юханехьа ша ийман диллина, юха керста хиллачул тӀаьхьа юханехьа ийман диллина цо, юханехьа Маккара ша веддачера хьа а веана Мединате. Юханехьа чӀогӀа дика бусалба стаг хилла цуьнах. КхидӀа и бусалба волуш кхелхина. Цундела нагахь санна ша бусалба волуш юханехьа ша керста хиллехь, ша карсналли динехь, и стага дан ма-дезара тоба дан деза, вай хӀинца ма-дийццара, духа ду вай и дуьйцур дац. ТӀаккха Дала цуьнан и тоба тӀе а лоцур ду, цунна гечдийр ду. Амма тӀаьххьара цхьа хӀума олу, ша и балхахь волчу хенахь гулдина долу даьхни копейкана тӀе кхаччалца цуьнан дӀацӀанвала везаш ву иза. Цхьаьллиг цхьа хӀума цу гулдина долу ахчанах хьанал дац цунна. Ша дерриге хьарам ду цуьнан. Дала кхидӀа боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 90 волу аят. إن الذين كفروا بعد إيمانهم. Баккъалла керстанал динарш, шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа, ثم ازدادوا كفرا, юханехьа шайн керстаналли тӀе кхин керстанал кхийти царна. Уьш муьлш бу? Жуьгти бу цӀа далахь кхузахь буьйцуш берш. إن الذين كفروا, баккъалла керстанал динарш Ӏийсаца, Ӏалайхиссалам. ثم ازدادوا كفرا, юханехьа кхин а керстаналли тӀе кхин керстанал кхийти царна, Мухьаммадица, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керстанал дар бахьана долуш. لن تقبل توبتهم, церан тоба ша цхьаьллиг цӀа тӀелоцур ма дац. وأولئك هم الضالون, уьш баккъалла а тилабелла ма бу. Вай сурат Фатихьа доьшуш ма олийца: غير المغضوب عليهم, хьо оьгӀазваханчарах ма де ахь, ولا الضالين, я тилабеллачарах ма де ахь. Кхузахь буьйцуш берш а жуьгти бу, жаӀри динехь берш бу. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار, баккъалла а керстанал динарш, юха бала а белла эцу шайн керстаналли тӀехь кхин тоба ца деш, шаьш керсте болуш белли уьш. فلن يقبل من أحدهم. Царах цхьаьллиг цхьаьнгара схьаоьцур ма дац цхьаьллиг цхьа дика, ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. Мел дукха цара деши дарах, хӀара ша долу дуьне дуьззина долу деши цара эхарт дийнахь шеца и дохьуш виъча, хӀара деши дара, со цу жоьжахатах кӀелхьарвалийтар аьлча, цаьргара и схьаоьцур ма дац, боху Дала. Дуьнен чохь хуьлу иза. Дуьнен чохь къедийна кхаъ белла, дуьнен чохь къеда эца там бу ахь, кӀелхьарвала там бу хьо. Амма эхарт дийнахь оьцур вац, боху Дала. أولئك لهم عذاب أليم. Царна эхарт дийнахь дан ма ду лазош чӀогӀа Ӏазаб хир. وما لهم من ناصرين. Цу Ӏазабах кӀелхьарваккха уьш цхьа а хир ма вац. Цо хӀун гойту аьлча, керстанал дина волу стаг, цо тоба ца дахь, цунна вала меттиг хир бац. Дала кхечанхьа муха боху сурат Нисаъ чохь: وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن. Ткъа тоба дан ма дац. Тоба дан ма дац гӀо Ӏамалш еш болчу нахана, шаьш баллалц, юханехьа шаьш лечу хенахь олуш: إني تبت الآن, хӀинца тоба де ас, хӀинца дохковели со. حتى يغرغر, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ГӀаргӀар иза са хьаозош къамкъаг тӀе кхаччалц ду. Тоба тӀелоцуш ду и са хьаозадала хан тӀе кхаччалц. Амма са хьаозадала доладеллачул тӀаьхьа Дала тоба къобалдеш дац. Эцу кепара ФирӀавно, Делан неӀалт цунна хуьлийла, ша ийман диллина, ша дохковаьлла аьлча, Дала хӀун боху? الآن, хӀинца? Хьо хӀинца хин бу ваьлла, хӀинца хьайн са хьаозочу хенахь, хьо кхелхачу, хьо вуьйчу хенахь бу ахь, цул хьалха мичахь вала хьо? Дала тоба тӀе ца лаьцна цуьнан. Амма цо и аьлла хӀинца ша дийна волуш. ФирӀавно «آمنت» олучу хенахь, ша ийман диллина олучу хенахь, дийна ву иза. Са хӀинца цуьнан дегӀа чохь ду, велла вац иза. Амма Дала къобал ца дина цуьнан тоба. ХӀунда аьлча нохчашна дайна хи кӀел кхаччалц Ӏийна дела иза. Хи кӀел кхаччалц Ӏийна. До мер тӀе Ӏотталц Ӏа ца веза. Тоба ша валале, ша тоба дан йиш йолчу хенахь паргӀат дан дезаш ду иза. Валлалц, къанваллалц ваха а ваьхна, лечу хенахь деш дац и тоба. Цундела кхечанхьа боху Дала: «ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة». Цхьаллиг цхьа хӀума цуьнгара хьаоьцур дац, цуьнгара тоба, и кӀелхьарвоккхуш. Цхьаллиг цхьа хӀума. Эхарт дийнахь валор волуш ма вайца цхьа стаг. Цу стаге эр ду Дала: «Хьайгахь деши хилча, масала, я лам санна доккха, и хьалур дарий ахь хьо кӀелхьарваккха?» аьлла. «Лур дара ша», — эр ду цо. ТӀаккха Дала эр ду цуьнга: «Ша хьоьгара кхин кӀезиг даьхнера хьуна, хьоьгара лам деши ца даьхнера ша. Хьоьгара ша дехнарг кхин кӀезиг дара хьуна, ахь шеца накъост ца ван, керстаналла ца дан. Ша хьоьга аьлларг хӀун дара? Накъост ма вехьа шеца, керстаналла ма дехьа шеца. فأبيت, амма хьо дуьхьал велира, إلا أن أشركت بي. Шеца ширк ца деш бен, кхин хӀума ца деш, хьо дуьхьал велира». يقال لرجل من أهل النار. Эхарт дийнахь жоьжахати чохь болчу охӀлах цхьаьнга эр ду боху, يوم القيامة, эхарт дийнахь: «أرأيت لو كان لك ما على الأرض من شيء أكنت مفتديا به؟» Латтана тӀехь долу хӀуманна, я ша долу хӀума латта, я ша долу дуьне хьан карахь хилча, я ша долу латта хьан карахь хилча, иза хьалур дарий ахь, хьо кху Ӏазабах кӀелхьарваккха? فيقول: نعم. Дела, лур дара, эр ду цо, лур ма дарийца. ХӀунда аьлча дуьнен чохь хийла, масала, тӀаьххьалера копейка дӀа ма лойца вай дарбанах, лоьраш тӀе уьдуш. ХӀунда аьлча и лазар дӀа ца даьлча ца долу, тӀаьххьалерниг дӀало, декхар а воьду хьо. И цамгарх вала гӀерташ. Ткъа эхарт дийнахь кхин чӀогӀа ма ду иза. Хьайн кара, хьайн дуьне хилча дӀалур дарий ахь, хьо Ӏазабах кӀелхьарваккха? Лур дара. ТӀаккха Дала боху: «Ша хьоьгара кхин кӀезиг хӀума даьхнера-кх. ХӀун дара даьхнарг ша хьоьга? Шеца ширк ма де, шеца керстаналла ма де. Кхин ша хӀумма а ца даьхнера хьоьга, цхьа а деши а ца даьхнера. Амма хьо дуьхьал велира-кх, айхьа ширк деш бен ца хилахь хьо, айхьа керстаналла деш бен ца хилахь хьо. Цундела хьайн Ӏазаб хьаэцахь». Дала кхечанхьа боху: «لا بيع فيه ولا خلة». И эхарт де дан ма ду, я йохк-эцар хир доцуш шена чохь, я доттагӀалла а доцуш шена чохь, ولا شفاعة, я шафаӀат доцуш шена чохь, аьлча ширк динчунний, керстаналла динчунний. ШафаӀат хьанна хир долуш ду? Ийман диллинчунна хир долуш ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шафаӀат дийр долуш ма дацийца ширк деш хилла волчунна а, я керстаналла деш хилла волчунна а доккханиг. Доккха ширкий, доккха керстаналлий, доккха мунапикъаллий, доккха фасикъаллий долуш волу стагана Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шафаӀат дийр дац, я Дала цунна и шафаӀат дан пурба лур дац. Дала шафаӀат дан пурба лун верг мила ву? Жима керстаналла динарг, жима фасикъалла динарг, жима мунапикъалла динарг. Доккха къинаш динчунна Дала шафаӀат лур долуш дац, хӀунда аьлча шафаӀатан бехкамашах цхьа бехкам бу, АллахӀ реза хила везаш ву, хӀокху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и доцу стагана шафаӀат дан. Амма إن الله لا يغفر أن يشرك به. Амма АллахӀа цхьаллиг цкъа геч ма ца до, къинтӀера ма ца волу шеца ширк динчунна. ТӀаккха цу Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пурба лур дац шафаӀат дан ширк дечунна я керстаналла дечунна. Цо шафаӀат лун берш бусалба болчу нахана ду, амма ялсамане баха аьтто бац церан, Ӏамалш кӀезиг йолуш, амма бусалба бу уьш. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة. Баккъалла керстаналла динарш, церан шадерриге карахь хилча, дуьнен тӀехь мел дерг шайн карахь хилча, шайх и дӀадала, эхарт дийнахь Ӏазабах дӀахийца шайн. ما تقبل منهم. АллахӀа цаьргара и къобалдийр ма дацара. ХӀара дуьне хьан карахь хилча, керстаналла дина, жоьжахати чохь Ӏаш хилча, ахь хӀара дуьне дӀалуш хилча Далла, хьо цу кӀелхьарваккха Дала ша хьаоьцур ма дацара хьоьгара боху. ولهم عذاب أليم, царна доккха Ӏазаб ма ду. Дала хӀунда боху аьлча, хьуна дуьне бен хӀумма гина дац. Дала дуьне хӀунда дуьйцу адамега? Дуьне бен хьуна кхин гина хӀумма дац. Хьуна стигал до, шолгӀа, кхоалгӀа стигал ца гина, хьуна ялсамани ца гина. Хьуна гуш долчуьнца боху Дала цундела. Хьуна гуш болу лам, хьуна гуш долу латта, хьуна гуш долу дуьне. Цундела Дала боху, хӀара ша долу дуьне хьан карахь хилча, Хьо доккха керстанал дахьаш, доккха ширкнал дахьаш, доккха мунапикъал дахьаш, муртадал дахьаш, доккха фасикъал дахьаш, хьо шена тӀевиъча, хӀара дуьне хьайн карахь долуш, ша хьоьгара хӀара дуьне хьа а эцна, хьо Ӏазабах кӀелхьарвоккхур ма вац, ша хьуна Ӏазаб лур ма ду даиман гуттаренна. Цундела тоба даран бехкамаш, цо муьлхха къа дина хуьлийла, цӀа далахь а, Делегара шена гечдала деза, дан деза цо, ийман дуьллуш. Ша лелош долу керстанал, мунапикъал дита деза цо, ша и лелочу хенахь нахана дина долу зе меттахӀотто деза цо. Ша и лелочу хенахь цигахь гулдина долу даьхнех дӀахада веза иза. ТӀаккха хир ду цуьнан къобал, тӀаккха хир ду цуьнан тоба къобал. АллахӀ Дала тоба динчарах, ийман дилла ма-дезара динчарах, даггах девллачарах, ялсаманан охӀлах дойла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.